Tipra Mothani, Tipra Mothano vote rwdi, netarano Agartala jaga pai rwdi. Tipra Mothano vote rwdi, Agartala jaga pai rwdi. Abono hwno thansa, bujikha? Public tribal butuarokno khogwi mano. Chwngno khogwi maya nini de. Aboni bagwi chwng sawi tongo, o group o tongnai takhuk tei bukhuk song. Ha dopha bo kaisa income source, kaisa boni kaisa business setup khlaimani se. Nirokno thokai thokaigwi rang ajijaknai. Kintu oro kunu dopha hopha kwrwi. Bujikha, nirok hai bikhra bwsa tribal rokno gada sna snagwi rang ajigo. Omo wngkha ha dopha hisagwi. Tipra Mothani neta rok wanakha wanakha. Kuti kuti poti khlaigwi kaisa rajdhani o jaga brung brung pai tonglaio. Public rok thokaijagwi tonglaio. Aboni bangsago ang hai gada o hasa tei kwrwi. Jodi ani kokno poito chaya wngkha hinkhe ano ei Google Meet bai call khaidi, ano ID rwi rohornai, ano screen video phunuknai. Srai srai khlaiwi. Belai bo risk ba dangerous. Chwng ha dophai tongmani bo hai asuda o hachang tei kwrwi kha. Biswakhe Abhoynagar o jaga painai mani. Teising je clipping o jaga o Animesh de samani state government ADC o je fund release khlai samano twi se sana muchungkha. Rajya sarkar ADC o rang hoya. Thik ase, ang manikha. Thangnai ADC election o je nomination rwmani election bachana bagwi, ADC o election bachana bagwi Animesh Debbarma je candidate account suma khlaikha. Aphuru boni bwswk rang tongo. ADC election swkang, ADC election bachana bagwi bo nomination rokro je account suma khlaimani, o account o bwswk rang tong. O group o tongnai kebo sai de man, kebo sai de man, kebo sai maya. 2023 o je Bidhan Sabha je nomination rwnani bagwi bo account su khlaiphuru o account balance bwswk 1 koti 31 lakh. ADC vote bachaphuru boni matro 750 teka se. ADC vote bachaphuru. ADC vote bachaphuru bo nomination rokro 750 taka se boni account o. 2023 o bwswk thangkha 1 crore 31 lakh. Purno Chandra Jamatia ni ADC vote bachaphuru zero balance. Zero balance khlai bo nomination rokro account su khlai. Tabok boni bwswk. Tabok boni bwswk rang. Nok building bai khlai nama. Chwng bai tatal tasadi bebak no phunuk rwnai. Bebak no. Kintu nirok public ta thokai di. Je rang mamani ha tei dophani bang sai rang twi phaikha hwnkha khe o rang public no rwdi bas. Kintu nijini bohok swpwng gari kotor kotor kalaigwi tak phan rohoya. Ha? Aboni bang sao o group o tongnai takhuk tei bukhuk song. Tipra Mothani jekuno supporters jodi account, Animesh ni account balance, Purno Chandra ni, Ranjit Debbarma ni naina hini wansuk khe aswk contact khai di. Chwng bebak no detail roi rwnai. Bebak no roi rwnai detail. Bebak borok Jafar Dallar, bakpar, bakpar dol se.